Ilmend n temlilit tis 44 n les Giornate Internazionali di Corti, neɣ ussan igraɣlanen n tsertit akked umennuɣ n ugdud akursi ɣef tmunent-ines, tarbaɛt unabaḍ n tegduda tafidiralit n tmurt n Leqbayel d tin i d-yerzan ar temlilit-agi gar 13 n trebbuyaɛ yettnaḍaḥen ɣef tmunent-nsen, amedya les Siciliens, les Catalans neɣ les Kanaks. Il est important pour nous de faire le point sur la situation de nos luttes respectives. Chaque peuple, chaque nation a le droit d'exister. Même ceux qui ne sont pas kabyles, mais qui ont manifesté de la sympathie pour la Kabylie et qui se sont intéressés aux Kabyles, sont poursuivis, à l'image du journaliste français Christophe Gleizes. Ɣef sin wussan, amsatay d win i d-yezzin ɣef waṭas n yeḥricen i d-icudden ar umennuɣ-nsen, ama d tasertit, d tadamsa, akk d tmetti. Aselway Ferḥat Mhenni d win i d-yerzan ar temlilit n Corti i wakken ad d-yemmeslay ɣef umennuɣ n wegdud aqbayli deg ubrid n tlelli. Nous sommes des centaines, voire des milliers de peuples encore sous domination coloniale. La Kabylie crie son droit à être libre. Iswi n trebbuyaɛ yemxalafen d asiweḍ n teɣri n yegduden umaḍal yettidiren ddaw leɛnaya n temhersa, d wamek i d-yewwi ad d-yili leqdic aserti yessawaḍen ɣer tlelli.